nilium la bangso press conference ke hang ia thegela son lo election update Komentu lo mapo Karbi Anglong adang sita Karbi Anglong la pen ke East Karbi Anglong West Karbi Anglong adang sita chulang trong lo la pen nang karju patai lo telefon ben kado veta alam ke la son lo la governor chu ke dam tang achiklo chu ke dam tang achiklo tuning lo November hiniar ni notification pilo alangli notification ki piating ke Assam State Election Commission si election conduct popular la so putha nelitum ke apharman da kubom lo je 6 schedule angdeng pihini angdeng so troxy pen si election allo selam nangji election ka pedo allo Aron pen voter list ka selam Aron ta la council si selam nai pula council tum selam dedet non anta ajer dingolo nang ningkan frida ke dam tulo selam ledet high court order do sita alang litum la non BJP a council tum selam high hedet selam ledet la penajo ako election nang le thulelo anke governor ta ha avive thang aja kong ka via bang phat rong ar lo meeting ke do ke ja nangji a commission of fancy dak elitum a det so Karbi Anglong a det so a council a chong mei election ka pedo account na pe japon ji pusi ako puthulelo ju November hinia tarik 2021 November hinia tarik si nang pedo lo la si nelitum pulo nelitum governor phan chu ke dam tang December cricket home arni governor phan lo pidam lo jela election ka pedo Aron la pen ke voter list ka selam Aron selam thu serak nahi selam lema hala state voter list ka selam Aron selam thu serak nahi selam lema hala state election commission ke lage gaon panchayat alam gaon pulote nang litum chini lo gaon rong arlo amme ke jia bang fancy det ake pc na pe jaji election taposon si ke claim turong ke lake ilitum autonomous power constitution benangi pi ilitum autonomous power kache warlo lapen ke bang da asylum loksi ilitum a power nangi tidun akam claim tek det la sinilitum governor phanchu December cricket homarni nitum lo pidam lo jela so ke chokchi laki Aron jong si selam ledet lang pulo tante selam ledet ke council si ke chok chelo la BJP sarkar do ke chok chelo BJP council ke chok chelo toy phak se ta hala 1951 a rules along hala dakipu Aron selam letik ke angdeng pihini angdeng so troxy B clause B along ke do kipu ateng ben si 6 schedule ateng ben si election pedo nangi pada ke pudo la sineli tunge pulong je state election commission ke ajak kong ave dak nangi ludun ji aphan halake bi ong in day ong halake eli tumyong si akang day ki ludun thulo polate itum autonomous state ta ke hangi akam avelo itunge intui muchot si hang amat bi aki bi thuta bi thu pik hangja hala long se ako ki ludun thu hala tum a room si ludun thu polate lake itum autonomous state ke hang bahem pre ke hang ta or alam the itum kachini ne chapang la sinitum pulo ye autonomous council a election ke lake hala 1951 a rules ateng kipu la pen 6 schedule long kipu angdeng pihini angdeng so troxy hala so ateng ben si selam nahi pulo election pedo nahi pulo
amat kacuma satu RNC inquiry la April inquiry ner kep arni secretary pusida so hi Assam State Election Commission kado we phanda party president secretary tumhan hang dak BJP tuman tahang lo rakom lo Congress tuman tahang ASDC la penitum la commissioner phan la bangso lu nang litum wa copy pon grade ame la bangso lu ni tu pitekang la tumi PC ni tum ki pita pilo la pen ke alang li officer lu ludun choksi meeting ohut kali officer lu ludun choksi ni tum lam ta ke than la pen ni tum pulo la ke la State Election Commission ke la ke yong his na ja pong ave alang li State Election Commission ke Panchayat Law Section 114 ateng ben ke salam la ke la pen Panchayat Law long pulo la Panchayat Law ke 6 schedule a area ke ajak pong ave pugupudo lan chota kalilang India Constitution Article 243D 243M along pulo la Panchayat Law ke 6 schedule a area arlo la pen Nagaland Arunachal Pradesh Meghalaya beteta la ka ajak pong ave pusada ke tok du la pot nilitungi puela puhelo je itum ke Indian citizens India munit itum ke la pot si India a constitution India atung ka selam a 6 schedule lata constitution lo India constitution lo lata mini constitution lo la pen hala Panchayat Law athema hala State Election Commissioner ke Panchayat Law long sidu la State Election Commission Panchayat Law ta alam che kroi nahi Panchayat Law ki pu alam alang likroi nahi la pen ke itum kado veta Constitution Article 243M alam ta la pen ke 6 schedule along ke to alam ta itum che kroi nahi pusini tum lo pen pite kang lo pen alam da che than te kang lo la si nilitum lan chot ta kalilang nilitum la governor aphan chingki pusini tum appointment ta hang lo alo la hello netum governor phan ki pi alo lo chu December cricket thomar ni sini tum appointment ka chuha governor pen la yo alaw ching ki ji phan aman nili karjulong ke governor bang feri duk posipu je la ke bhari alam pina alo lam constitution lam ne ke chini ne la pot ne phanang than pe mi tu pu pe te ne la APHLC tu ma ching ki ji ke dikdar eng lo pusigi pu thak thek the de jimini putang setan la tum lan chot ta kalilang nilitum la governor aphan chingki ji pusine tum appointment ta hang lo alo la hello netum governor phan ki pi alo lo chu December cricket thomar ni sini tum appointment ka chuha governor pen la yo alaw chingki ji aphan aman nili karjulong ke governor bang feri duk posipu je la ke bhari alam pina alo lam constitution lam ne ke chini ne la pot ne phanang than pe mi tu pu pe te ne la APHLC tu ma ching ki ji ke dikdar eng lo pusigi pu thak thek the de jimini putang setan la pan ke kali he ni tum da governor phan pot pusit sit da ke ni tum da vi ve ji he la si setan alang li ni tum pha appointment da na pi pe dat lo la appointment na pipe pe na job nilitum high court along case the file that lo PIL case a number 15/22 PIL case number 15/22 nilitum high court along case pi that lo la pen high court along lam che dan bom lang non anta non ke dam tang an ke niligar julong ke ilitum si ke hayang ring si ke tu sai se amat arni si April inquiry siar ni a case thur lo
thur Nangji alam si ke dolo amat akis thur thede ki thur thede ta theke Chief Justice abang command ni ahem amunit COVID-19 long lok tu amat la Chief Justice bang ta quarantine donang kok lo 15 days ni grep Portugal lang li ni hok ra dam long le lo hem lo si do join nak po amat alang li case into high court chewang un ni det lama si itu mak case non anta thur thelang ki thurji man tu lo ne puthek thelang la lo ya lam bang ke la si haladak high court long a case thura judgment high court a judgment pipetik ke la council election ke pedun elu Aron ating ke la pen non la Aron si non ke ordnang ko po jo la si non la son si dambo la si nilitung case ki pike election donang ne pulen dung ki puali mute donang ji sita 6 schedule Aron ating pen constitution Aron ating pen si donang ji pusi nilitung ki pu la pen pot si high court along non bisar bom la